Nalpasan, boss. Natungpalan ti pagayatam. Natayan ti kalaban mo. Inakaw na. Tiragsak ko. Pues, kukuhak matngarod ita. Ti maudi apaggaak. Elisa, saan ka din na may subli ti sigod a kinaragsak ta? Awan ka din tinabatbati a panagayat mo kanyak. Inayat ka itinapagno, Oliver. Ngam apay at ikatukad na katibiyag ko. Anya a klase ti panagayat yu addakan ka. Managim bubukod ka! Elisa. Sika tiragsak ko, Oliver. Ngam dayta aragsak. Kat nasukatan iti awan kaasping na agura. Kagurgura ka! Sika, tiragsak ko. Tunggal maysa, kalikaguman na tiagragsak. Ngem adda dagiti managing bubukod at ipakaragsakan ken pagimbagandalaeng tisapsapulenda. Ket laksidenda ti pudno, tapno surutenda ti dakas. Ngem anya ti supapak na. Napudno ka ti aragsak, wenno nakana alidahi. Sika, tiragsak ko. May sa nobela, asagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sika, tiragsak ko. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Sagutan da kayo manen iti may sapay a kabarbaro a nobela a napaulwan. Sika, tiragsak ko. Ngimsakbay na, kayat miman nga ipakaam mo ano addaman nagan, lugar, wenno paspasamak akapadpada daytoy nga istorya. Dayta ket saan anay gagara. Gaputa daytoy ket parto at lang timanurat. Ket awan sa bali apanggep mi. Nudi timang rayaw ken manglinglingay kada kayo. Bueno papagayam, adtoy nga ruden ti umuna apaset. Toy nobela tayo anapaulwan. Sika, tiragsak ko. Nanang, kailiwdakan ka ni tatang. Ala, anak ko, di ka nagsangit. Husto na. Kailiw ko ni nanang, tatang. Wen, anak ko, kailiw ko mat. Ngaman niya nga rod nga iti mabalinta. Addan ije nagkay sa abiyag. Tatang. Ay, inaramid ta ti kabaalan ta anang paagas ken kuana. Ngem talaga aditan ti nagpatinggaan ti biyag na. Tatang. Gapo iti breast cancer na. Dahil tamat tanting patay na. Awan sirbina anaibos tinaglakwan tayo iti daga tayo. Tatang. Un nga raw anak ko. Ngamala anak ko. Anya nga raw haklunan tan nga iti kaano man. Di tan makita ti inam. Agsasarak tayo tulatan.
ijay nagkay sa abiyag. Ala, anak ko. Intan, pumanaw tan dito sa sementeryo. Agsublitan tumanain iti sa baling aldaw. Sapay agtudon sa manan. Matutudo nga minain. Wen, tatang. Ala, Intan, anak ko. Baliwan tan tumanan ti umay. Hello! Umayak man! Elisa! Sita? Ahawan! Siya, friend! Sita, kumusta kan? Uy, kastoy latta! Oh, adto'y di pasalubong ko kang ka! Anya tilinaon da ito a paper bag. Bang-bang low, lipstick, ganda dumapay! Apay akas to iti pasalubong mo kanyak. Katjak mat agar-aramat iti pagpapintas. Isong arod nga ikan ka, tapno agaramat ka! No kasta, agyaman na ka? Aguray ka! Nakakalugong ka iti payabyab! Adapay igam mo akumpay! Inak makitagad, friend. Ah, kasta ka di? No kayat mo, sumurot kanto kanyak iti Manila, friend! Ha? Agkasapulan dagiti amok iti may sapaya katulong. Ngamin, jak kabalan nga obraan dagiti amin na trabaho. Nagdakkel ngamin ti balayda. Ha? Sige, kayat ko, Sita. Sumurutakkan ka iti panagsublim iti Manila. Sige, friend! Agsubli akto nga road, kalpasan ti may sa alawas. Ngamin, nagbakasyon da pay laong. Adda itay jay Cebu dagiti amok adon kandon niya. Kat ti anak da, jak amo no sa dino ti nagbakasyonan na. Sige, friend. Sumurutak to nga rod kan ka iti panagsublim iti Manila. Agyamanak iti tangdan ko ang nagdalos iti gardenyo, Nana Petra. Kasapulak da ito iti ipapan konto iti Manila. Mapan ka ijay Manila. Nana, ijayak amanggad. Ay, awan dakas na balasang ko. Ang no madayo ka. Di pa ikatagmay-maysan ni tatang mau. Saan na bali? Tasumarong kanak tulat tamat, Nana. Ala, sikati makaamaw balasang ko. Aganad ka, iti kaadam to iti Manila. Nana. Ala, nayunak ti itangdan ko kan ka. Imbagla apag meriendam to iti panagbiyahem. Ha? Mabiit laang, tainak alaan ti inayon ko iti tangdan mo, Elisa. Tatang, adda kayo gayam dito kusina. Ay, naladawak anak kariing. Wen, anak ko. Umay ka mang anain. Nakaluto akaw na. Ala, agtugaw ka ditan, tagar mo sartan. Agpailiak ita, tatang. Inak gumatang iti masapsapul ko nga agpa Manila. Ala nga rudain. Mangantan, tapno makarubwat kan. Wen, tatang. Di mo liplipatan ti payong mo Amangan no agtudo manain. Tanay, matutudo manain. Magnaaklangan ang mapan iti pagurayan iti jeep. Man-mano ti lumabas dito a jeep. Inakla gumatang iti kabarbaro akawas nga aramatak nga agpa Manila. Nakababain mat iti agbalin nga amok no daan ti kawas ko. Amangan no sa anak ang makaayayong iti imatang da. Ay! Ay! Bastos! Dayjay, nagsardan ti kotse. Amo na alasong-lasong ti kalsada ang nakadandano. Partakan na pailaan ti agmaneho. Miss?
Umasidag ti driver dito ayan ko. Sorry miss. Agap apurak ngamin. Imposible ka matatao. Amom nga da ka magmag na itiigid. Pinartakam kitgid ti panagmanehom. Kitaang man. Naparsya ka na kun. Nabasan ti badok. Sorry, miss sungit. Sorry talaga. Anya tinyawag mo kanyak? Sorry, miss sungit kunak. Hoy! Mr. Rich! Saan nagaputabak nang ka kat aramidam latan ti kay kayat mo? Amam kumamat a respetuan ti padam a tao. Mawatam ka di, Mr. Rich? Nawatag, miss sungit. Ditakan. Inakmanan agdigos kan agpulas. Surun kon! Apa ay anak ko? Hanya tinapasamakan ka. Nabasbasa ta kawas mo. Masuro na ka talaga iti dayjay a Mr. Rich, tatang. Pinartakan na tinagmaneho. Idinto tamo namut akas la pagsungkaan ti kalsada. Sakit na pumpuno pa'y iti danom. Pinarsyakan na ka? Wan nga rod, tatang. Isong agdigo sakan agsukatak. Hala, hingka agdigo sain. Bayamon det ako nam a Mr. Rich. Kasta talaga. Tamang anmet no talaga nga agdardaras. Bastos kit di Kasdya talaga dagiti babak nang awanan modo. Di ka agsaw iti kasta, anak ko. Tasaan nga amin abak nang katawanan mo do. Tatang, Ala, ingkan agdigos. Tanay, nabasbasa ka, anak ko. Anya friend, agbiyahitan intun parbangon? one friend, sumurot ka talaga kan ka. Isaganam itong dagiti rumba nga itugot mo Kang Ronaan, ti picture ti boyfriend mo. Si Kaman, Sita. Awan boyfriend ko. Aya? Jackpot yan. Imposible Iti dayta kinapintas mo. Awan boyfriend ko. Apay ka di nga'y pilit mo. Hindi ngay Romel, saan mo ka di a boyfriend? Kat napingat day dyan nga agar-aram kan ka? Saan ko asinungbatan? Ti kunakan ko na. Awan pa'y iti panunot ko ti maki-boyfriend. Kasta kayam. Alang arod, agsagana kan para intun bigat. Wen, Sita. Itapay laeng, nakasagana akon. Ay, wen gayam. Saan ka di anauyong dagiti among? Saan? Ni Don Romeo, ada furniture shop na. Dayta tinegosyo na. Kastamot tan ti anak daan ni Sir Oliver. Adamot laang furniture shop na nga imatmatunan na. Kasta ka di? Kat ni Doña Marita, adalay di balayda. Awan negosyo na, tadida kayat at tumulong. Ngamin, kanayon na nga ungtan dagiti tao da. Iso nga awan agbayag a tao da. Kasta ka di? Ay, no kasta. Adalatan ijay balayda ti Donya? Wan, kanayon lagtamot arumwar, friend. Makisinarak kadagiti gakayam na. Kasta gayam. Salaan talaang ti Donya, Elisa. Kasta tinaadal ko nga ugali na. No salaam iti kayat na, awan parikot arumswa. Ala, agkape ka pa anak ko. Tapno mapudutan tarusok mo. Wan tatang, madamdama pa'y, addan ni Sita amang sukon kanyak. Adda inarkelana at tricycle amang itulod kada kami ijay terminal ti bus. Wen, anak ko. Di yu baybay anti salon at yu tatang. Di ka agdanag, tasarungkaran kayon tumatlaeng. Wen, anak ko.
Oray si ka. Agan-anad ka ijay Manila. Wen, tatang. No nauyong ti agbalin nga amom. Agawid ka langan, anak kaw. Kuna ni Sita, asaan ana uyong dagiti amo na. Jay la ka no don ya ti istrikto. Saya atem to nga rod ti trabaho, anak kaw. Tapno sanda ka nga ungtaan, ti agbalin nga amom. Wen, tatang. Ne, tricycle sama at deta nagsardang di tabatog. Isudaytan ni Sita, tatang. Anya matanday ya Sita. Tasaan ang nagsubli adagos. Awa nagluto iti makan. Inton bigat, kunana ti panagsublina. Ket kaduanan to ti kabarbaro a katulong. Sapay kuma, tanalaing nga agluto tinaawis na katulong. Daytan tumet ngamin, takanayon mo nga uyawan ti luto dagiti agbalin a katulong mo. Kanayon mo idangaungtan, iso akasta, awan ti agbayag. Naimbaglangan ta nakapagbayag ni Sita, ang kaskas di met nga uyawam ti luto na. Kat jak nga rod magustuhan ti luto na. Disikan ti agluto. Anya nga rod ti serbi ti katulong. No di mo kaya ti luto ti katulong, sikalaangan ti agluto. Anya nga iti serbi ti isusweldo kadakwada no siyak matlaang ti agluto. Sabagay, uray sika, saan na naimas ti lutom? Awan pa'y naraman na ka naimas a lutom. Anya? Iswa di mo ungtan dagiti katulong, no di mo magustuhan ti luto da. Tauray sika, saan ka analaing agluto? Apay, nalaing ka di nga agluto tay kabit mo ide? Apay anapan manen di ta ti saritaan. Ha? Apay adi mo songbatan ti saludsud ko. Nalaing ka di nga agluto ti kabit mo ide? Bakit kan lakaitan, Marita? Ang maging gaita, kastapay laeng ti bagbagam. Juan Romeo! Ipalagip ko latakan ka ti kinagulib mo. Sige, no dayta ti kayat mo. No kasta ti pakaragsakam, makaamu ka. Pasensya kayo, no ita kami asimangpod, senyora. Ipagarup ko ngamin ngayon, ton bigat pa'y lang ti subliyo. Ay, wan gayam, iso ni Elisa. Iso tinawis kong agbalin akadok akatulong dito'y balayo, senyora. Naimbag nga orasyo, senyora. Nalaing ka ka ding agluto. Ha? Siya ka di, senyora? Juan! Sika! Uwan, senyora. Nalaingak nga agluto. Bueno, ing kayo nga rod ijay kusina. Tagluto kayon. Madagdagaw, senyora. Ing kami ni kusina. Ay na, Elisa. Sangsang pagtapay laang manipod biyahe. Di tapay naging ina na. Ngam, agtrabaho tan adagos. Okay laang. Alakit din. Kitaan tanuan niya ti mailuto asidaan. Sige, friend. Sita, yawatan nakman iti danom? Ay! Wan, sir! Mabit lang! Ha? Mr. Rich? Miss Sumit. Sika ka din ita? Kayat mo asawan, Mr. Rich? Sika, ti anak ti amo mi? Ha? Wan, Elisa! Iso ni Sir Oliver. Ti anak na doon niya Marita kan Don Romeo. Kasta ka di? No kasta, itamat lang. Agawid akon ija probinsya, Sita. Ha? Diyak kayat day tangagbalin nga amo. Bastos day ta. Isutay na istoryakan ka anang paresyak kanyak ija igit ti kalsada. Ha? Mabit lang ni Sungit. Saan ka diyan nagsorry akon ken ka?
masigurado ka nagalas ti ugalim. Elisa! Sige, Sita. Sikat ti mangibaga, no nasaya at wano naalas ti ugali daytoy a Mr. Rich. Nasaya at nga amo ni Sir Oliver, Elisa. Makitam, misungit. O, nasayatak ka na. Ita, nagsubli ka di pa, di probinsyayo? Kuwa. Ulit sorry misungit. Sorry tatalaga ngamin nga apurak iti dahil niya gundaway. Di ka nagmisuta kasta. Ngamin, ad-ada pumintas ka. Sige ka. Amangan mo mainlavakan ka. Anya? Naimas kadimot laang tilinutoy asidaan. Wan, senyora. Ni Elisa tinagluto iti sidaan. Tinulungak laang. Ala, agtugaw kayon. Da kayo ababaunen. Taglalang lang tayo amangan. Ay, saan senyor? Katulong kami laang. Ala, umuna kayo. Tamaudi kamin ka ni Elisa. Agtugaw kayo kit din. Sige, senyor. Sige, da kayon taglalang lang na ikatan ti ganas ko amangan. Marita, anya ka kadi? Ibagaman no kurso nadam dagita ababaunan, Romeo. Dagita anagbabangsit at tao. Maditi kasta pa nagsasao, Marita. No awan da akatulong, awan mati agluto iti kanen tayo. Naimbag kumamat no amom ti agluto, agam saan mat nga rod. Agraman itlog, di mo pa'y amo nga iluto. Isuda pa yan ti sakit mo. Sakit nakmat Siyak pa yan ti babain mo iti sangwanan da. Ala. Tapno awanen ti riri. Sige, dua talatan ngaglanglang amangan. Masita, Elisa, mangan kayon tulaengen intun madamdama. Wan, senyor. Sita, kasjay gayam ti ugali ti amo ta Adonia. Wan, pren. Ngam, sana balain. Tinaskan, saan ngagkabel. No siya, nairwama ko ni ti ugali na. Kansa na balay, tanasinpot ni Don Romeo. Kastamot ta ni Sir Oliver. Nabayaga ko nakatulong ta. Iso ama ko nak nga okay laeng, Elisa. Wan, friend. Kabaalak asalaan dagiti amo ta. Wan friend. Malaksid laeng no addan to masarakam asabali at trabaho. Okay da ito yan, Sita. Ti importante, libre ti kananta. Kat ti sweldo ta, urnungan ta. Wan, friend. Kasta talaga ti aramida. Kan, kunamat anabayag kan akatulong da. Ngam nakaanos ka. Wan, Elisa. Nilaeng senyora ti sabali ti ugali na. Ngam no salaam, awan parikot. Iso nga anusan tan dito, friend. Ngamen, numapan ka agkatulong iti sabali. Amangan no makatumpong ka pa iti nauyong nga amo. Sige, no kasta ti kunam. Kasta nga rod ti aramidag. Dito yaklatan nga agtrabaho. Ala, ituloy tan ti mangan. O sige, katagyaman tamagustuhan ni senyora ti sidaan alinuto. Imbag laeng ang tanda ka. Tapno at tagaluto iti na imas aputahe. Sir, di kay ka di pa'y makaturog? Taimay kayo mat dito igid ti swimming pool? Wen, nakita ka nga dito Isong ay nasitgan ka. Sir. Eliza, sorry talaga iti napasamak idi Naparsyakan ka, gapo iti pa nagapurak. Pinartakak iti tagmaneho, gapo tada samsambutak. Agamjak madla na sambot. Okay lang dayjay, sir. Sir?
Apay nga da kayo iti lugar mi iti dayja akan nito. At the vacation house ko iti dayja lugar. Caretaker lang tagnanan ijay. Ha? Amukon. Daytay siguro dakkel abalay iti akin amyanan. When? No kasta. Si kagayam ti akin kukwa iti dayjay abalay, sir? Eliza. Amom ka dito aglangoy? Ha? When, sir? Amok, No basta, aglangoy ta. Ha? Ay, saan, sir? Nalamag. Umay kakit din. Ay, inggoyot nakmatan, sir. Aglangoy ta. Saan? Diyak kayat aglangoy ita arabi Nalamag. Sige, aglangoy kalatan, sir. Tainak matan. Eliza. Sir? Kadwanak nga aglangoy. Eliza. Maadaan nga ta iti relasyon da Oliver kan Eliza. Gagayam, di uliwayan adenggen tituloy ti kabarbaro a nobela tayo a napauluan. Sika, ti Ragsako. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay, asagot ka na kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Sika, ti Ragsako. Agyaman kami, itinkay panang tarabay.